bore yna, fuon ni yn Ysgol Llangner Fechan a mi nathon ni roi sioeach iddyn nhw, do? Nathon ni greu hwn. Do, nathon ni grio gorau do. Do, nathon ni neud sioe gyfar a gweld yn adwaith nhw. Oedd yn gret. Nathon ni ymateb wedyn i lot o'r gwaith yna. Do, a chwynnu rhyw fymryn yn y meddwl yna. Ie. Bydd fel yna, diolch am ymuno efo ni heddiw yma, dod ato ni ar y goliadau fyny i ddechrau meddwl am y cynllun goleuo o fewn y set hefyd ynda. Do. Dwi'n gwneud dim byd o. Na, nathon ni drafod ymhellach y set o'r gofod, a dwi'n meddwl bod ni wedi darganfod cyfeiriad da ni am mynd iddo fo. Dwi'n meddwl a fori!